Assalamu alaikum báiyain ókkol. Báiyain ókkol, giyé de haliya, yáni 30 Epril 2025-or mazé Jerusalemor dháke ze ekkán eriya asé, Estaol adde Lektron, iínor mazé bára uggúa oin lagi giyói. Ze oin aijjó foijjonto kintu no niya. Giyé de haliyar riport motafek already 4100 zaga sáf furi giyói. Ei oinnín dóijje de Israilor ze ekkán town asé Tel Aviv, Jerusalemor rastar hañsa loiyóre, ére dóijje diya. Jerusalemor rastar hañsar mazé ze hodún faáror lain asé, ére dóijje diya oin. Mogor oinín hone lagai diyé, hontú dóijje, ítara aijjó foijjonto information yían tuwai no fa. תעשי וידאו. אני נוסע, תעשי וידאו. יש וידאו, תעוף, תצא. תראי מה זה, על הכביש. יהודה, אם אתה לא טס מהר, אני הורגת אותך. אנחנו בתוך האש. לא, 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 לא. אז למה נותן לאנשים? מה יעשו? הם יתפוצצו. מה זה? שיעצרו אותם שמה, הנה. Ze oin dóronor zoriya kintu 17 zon foijjonto manúic ókkol gáil ói giyói. Báiyain, Jerusalemor mazé ehón foijjonto aññí ze information faiyí, sair motta foijjonto bodda bodda oin ókkol dóijje. Zeré information faa zadde, 1989 mazé yó Israilor mazé uggúa faár zennor nam óilde Karmel, íbar mazé oin dóijjil. Ei zobanar mazé yó dóde Israilor mazé 1500 zagar mazé oin dóriyoré agagura sáfalai ói gilgói. Yár fore 2 Disembor 2010, é sulor mazé yó faár íbar mazé oin dóijjil. Yíantu 15 bosór age eriya. Mogor é kefor mazé 44 zon foijjonto ziyólor kedi ókkol mori gilgói. Ze sulor mazé ziyólor kediré ek zagattú arek zagar mazé nizar garí bóriyoré, é sulor mazé oin íin aáiyoré garí yíanoré honó embulense, honó hókumotor maincé basai no fare. Mogor garí iínor mazé 44 zon foijjonto kedi ókkol accíl. É 44 zon kedi íin furi gilgói. 17,100 foijjonto zaga dóngco ói gilgói. Óttor sairgán foijjonto usol bilding ókkol demes ói gilgói, yáni lussán ói gilgói diya. Yíantu ammotta 5 bosór fore, yáni 2016 mazé Israilor ze ekkán town asé Haifa, yíanor mazé yó ammotta oin dóijjil. É sulor mazé yó dóde becá bicí gór ókkol lussán óil, becá bicí zaga zobin ókkol lussán óil. Mogor manúic hozon moijjíl, hozon duk fail, yían specific information kintu kuththai no fari. Báiyain ókkol, yár fore añára ze uggúa 1 Me 2025 asé, yáni giyé de haliya Filistinor mazé ze ekkán West Bank asé, é West Bank yíanor mazé uggúa tuán toiyar óiye, ze tuánor mazé balu uredde dehá zadde de. Balur fáñti oinno oinno ziníc ziín asé, garí, oinno oinno cóñço cóñço ziníc ókkol beggín uredde dekír. E balur tuán ibá kintu úde Filistinor no, Israilor mazé foijjonto foóñiccé hoódde. Mogor ibár mazé aijjó foijjonto hodún manúic lussán óiye, hodún cisbis lussán óiye information yían kintu aijjó foijjonto no fai. Mogor e macor mazé ze uggúa oin dóijje, íbaré kintu añára cóñço mikká yó hoói no farir, kiyólla hoilé cóñço mikká zodi oin óito bóliyoré Israile kintu Yurop decóttu modot no maitó. Zurul oin kintu bodda dóijje étella bóliyoré Israile Yuropottú modot magedde. Zeré Yuropor bútottu faáctik dec, Itali, Giris, iín honó honó aiyóre ze faáror mazé oin dóijje, zeré zeré oin sáfalai óiye, ére ére faní mara cúru, ére ére ítarattú zeilla modot gorá foré, oin niyaibólla bóliyoré éilla éilla modot gorá cúru goijjé. Báiyain ókkol, e bídiyo ibár mazé kintu aññí ekkán hotá extra add goríyum. Zeén niki kissú báiyain de Israilor mazé zeéñtte oin dóijje, íinor kintu añáre hoggúa bídiyo di feçaiyé. E bídiyo ibár mazé ítara hoódde maccáf Israilor uore gozzob foijjé wá, Allar tháral foijjé wá, mori zoggói ítara. Oinno oinno niroc niroc lofzó ókkol use goijjé, mogor aññí bídiyor mazé yían no hoiyúm, mogor aññí onoráre motivate goríbolla yían hoiyúm de, báiyain ókkol, Mok óggoi, Kiriscen óggoi, Hindú óggoi, oinno oinno zati óggoi. Ítarar uore zodi mosiyot aiyé de óile, añáráttu foijjonto ítaralla dua maga foribó. Kiyá? Kissú kissú hálotor mazé dua eén asé de, Allaye hon sulor mazé hon cókolola duaré kobul gorí féle yían hoói nofaré. Mogor añára yiáno hoói fari dé, Islamor mazé uggúa insán duk failé ar uggúa insánottú kúci goríbar kintu hók nái. Bólke manúic íba éi mosiyot yíanottú uddár ófan dua maga foré dé. Isalame añáráre kintu naforoti noó cíka. Isalame añáráre ador muhábbot gorá cíkaiyé dé. Etólla aññí onoráre hoiyúm dé, onorá hár ek dhoilla insánoré kintu bukot bazái luwa cíko. Ze sulor mazé bukot bazái luwa cíkiba, é sulor mazé tuáñr adoror faáth boníbo. Ze sulor mazé bukottú dhékka mari félai diba, é sulor mazé manúic íba tuáñr kílaf ói zaiboi. Insán ókkolór dil zitité kintu ador muhábbot loiyóre ziti fare dé, íbaré naforot goríyoré noó. Isarailor mazé ze hodún manúic asé, óito fare ére bútore kintu boóut bála manúic ó asé, ze uin dóronor zoriya tará yó duk far. Etólla añára ítarallá honóddin boddua nomagiyúm, bólke ítarallá hédayot magiyúm. Allaye ítararé yó bála rastar mazé, sóiyi rastar mazé aní dé fán. Acá goríyum báiyain ókkol, onoráttu kintu añár bídiyo ibá saiyóre, motivate ibá saiyóre boóut zonottu kúci laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, ammáttu hoiyúm, Isalame kintu naforot gorá cíka dé noó, ador muhábbot gorá cíka dé. E hotá yián kintu Islamor ekkán code of conduct, Islamor ekkán kintu kanun ó. E hotá yiánoré monot rakíba.